Tutan HBA ṭhithruainak in online thawngṭha chimnak caan ka hmuh caah lunglawmnak tampi ka ngei. Ṭuanvo ngeitu nan dihlak, a the ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Tuzaan caan ah kan dihlak tein thawngṭha bia i hrawm hna usih ti ka duhmi cu Salm number 37 caang linak te kha hun rel ka duhmi a si. Pathian bia kan ngai ṭi lai. Bawipa kha i bochan law na lungthlitum kha aan pek hna lai. Na nunnak kha Bawipa pe tuah, amah kha i bochan law amah nih an bawmh lai. Cathiang kan thei ngeimi kan dihlak te ca Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan piakpiak ko seh. Tutan ah hin i hrawmṭi hna usih tiah ka duhmi hi siangpahrang pahnihnak dal hnih caang khat in caang 14 chungte kha cherhchan in thazaang laṭi hna usih ti kha sawm kan duh hmasa hna. Pathian kan biak tik le Pathian kan zumh tikah hin biak sawhsawh le zumh sawhsawh, i pumh sawhsawh, thangṭhatnak hmun ah um sawhsawhnak ah hin hlawhtlinnak a um lo ti hi langhter hmasa ka duh. I biataknak nun kan ngeih lo a si ahcun hlawhtlinnak a um lo ti hi chim ka duhmi a si. Tahchunhnak in kan lak hmasa si ahcun bawlung chuihnak ah tei kan duh ngai nain bawlung chuih tik i teitu kan si khawh nakhnga ding caah training tampi kai kan hau i retheihnak le thabatnak zong tampi tuar le in hmasa kan hau. Phundang in kan chim rih si ahcun a kan chimtu cawnpiaktu nih mawhchiatnak zong kan ton caan a um lai i chimhhrinhnak caan zong kan ton caan a um lai. Cutikah Cu chimhhrinnak le cawnpiaknak siknak zong cu kan cohlan a herh i teitu kan si khawh nakhnga hlawh a tlingmi kan si khawh nakhnga ding caah cawnpiaknak cohlan i cawnpiakmi kha ṭha tein zulh a herh. Cu ve bantukin Pathian kan zumhnak, Pathian kan biaknak zongah hin hlawh a tlingmi kan si khawh nakhnga ding caah kannih zong thabat retheihnak tampi kan tuar hmasa le kan in hmasa a hau ti kha chim, chim ka vun duhmi a si. I kan Bible ca chungah zumhnak lei ah kan pa tiah kan timi Abraham tonbia kan vun zoh a si ahcun Pathian nih Abraham na fapa Isak in raithawinak na tuah lai tiah a hal tikah hin Abraham thinlung chungah fapa pakhat te a ngeihmi raithawinak i vun pek chanh ding hi thil fawi te a si lo. Fawi tein tuah khawh dingmi a si lo. Fapa pakhat cu vun chim loin angki zun khat hal hmenh ah zapi kan caah fawi te i vun pek chanh hi a har ngaingaimi a si. Abraham Pathian nih a halmi cu na fapa Isak in raithawinak na tuah lai ti hi a si. Abraham nih Pathian nih a chawnhmi aw Pathian nih a vun halmi aw kha a caah a fawi lomi a si nain Bawipa nih a ka halmi cu Bawipa nawl si ko seh tiah a ti i Isak cu raithawi dingah timhtuahnak a ngei. I Abraham nunnak chungah Isak hi raithawi ding i biakṭheng cung i vun thah ding hi a mitthlam ah tampi a cuang lai. A thinlung mitthli tampi a luang lai ti hi al awk um lo tluk in ka ruah. A har taktak mi dirhmun a si. Sihmanhsehlaw Pathian nih a halmi aw, Pathian nih na tuah lai a timi kha Abraham nih tuah loin a um kho lo i raithawi dingah Isak cu Moriah tlang lei ah an kai ti hi Cathiang ah kan hmuhmi a si. I Abraham nih Isak thawi dingah a hun kaipi tikah, a hun chuahpi tikah biakṭheng cung i a hun chiah tiang ah hin Abraham nih Pathian aw zeihmanh a thei rih lo. Abraham nih Pathian aw a theihnak cu a kut le a ke a hun ṭem dih hnu, a hun ṭawn dih hnu, a vainam a hun i chuah i ka tuk cang lai tiah a hun ti hnu lawngah Pathian nih Abraham a za cang tiah a ti. Abraham a za cang tiah a ti. Na pawng kha hei zoh law raithawi dingah ka chiah ciami a um ko tiah Pathian nih Abraham aw cu Abraham cu a hun leh. Ka chim duhmi cu zumtu nulepa u le nau hna, zumtu nunnak ah Bawipa nih a khan te ko lai tiah kan ti tawnmi, Bawipa nih a tuah te ko lai tiah kan ti lengmangmi hi i pumh sawhsawh le chim sawhsawh le rel sawhsawh mennak ah hin Pathian aw a lang kho rih lo ti kha chim ka duh. Zeitik caan ah dah Pathian aw hi zumtu hna nun ah a langh tawn i zeitik caan ah dah zumtu hna nun ah Pathian aw hi kan theih tawn kan ti ka ti si ahcun i biataknak a taktak le a ngaingai in kan nunnak le kan thazaang kan ruahnak dihlak kan hun bungh hnu lawnglawng ahhin zumtu nun ah Bawipa aw a lang tawn ti kha chim ka duhmi si. Cucaah tuzan caan ahhin zumtu na nunnak ka nunnak ah voi tampi ah Pathian aw kan theih tawn lonak, voi tampi ah Pathian aw a langh tawn lonak a ruang cu zumtu pumpak kan zumhnak le Pathian kan biaknak ahhin i biataknak nun a chambau caah a si tawn. Cucaah i biataknak nun ahhin Bawipa aw kan sinah a thang tawn i Bawipa sunparnak a lang tawn i Bawipa bawmhnak kan cungah a lang tawn ti kha a pakhatnak a hmasa bik ah langhter ka duhmi a si. I siangpahrang pahnihnak dal khat in sorry siangpahrang pahnihnak dal hnih caang khat in caang 14 karah kan hmuhmi cu Elisa nih Elijah a chan timi biatlang kan hmuhmi a si i Elijah le Elisa an i zulhkhalhnak, Elisa nih thluachuah a conak le thil ti khawhnak a hmuhnak hi hika zawn ah hin kan hmuhmi a si i caang khat in caang 14 kar kan zoh tikah hin thil pali kan hmuh i cu thil pali cu tuzaan caan ah hrawmh kan duhmi hna a si. A pakhatnak ah Elijah cu a tar cang i Pathian nih a vancung khua ah phuchim hmangin lak ding kha a si cang caah a hnuzul kan ti lai maw? Elisa nih a halmi thil a um i cu thil cu zeidah a si kan ti si ahcun Pathian sinin a hmuhmi thil ti khawhnak le ṭhawnnak thlarau kha Elijah nih a ngeihmi kha Elisa nih a halmi a si. Elisa nih thil a hal tikah hin a hmaan tukmi thil a hal tiah keimah nih cun ka ruah. Vawleicung sui le ngun chaw le va a hal lo. Fimnak le thiamnak le hngalhnak zong a hal lo. Ṭhawnnak le thilti khawhnak dangdang zong a hal hlei lo. A halmi cu thlarau ṭhawnnak le thilti khawhnak kha Elisa nih a halmi a si. Zumtu nih hin kan nunnak ah Pathian sinah thla kan cam i Pathian sinah kan hal tawnmi hi zeidah an si bik ti hi ruah awk zongah ka duh ngaingai. Zingka kan thawh i thla kan cammi, zing zong i chun zong ah thla kan cammi, zanlei zong ah kan cammi, ih lai zong ah kan cammi chungah hin zeidah kan hal bik? Zei thil dah, zei thluachuah dah kan hal bik? Kan hal bik dingmi cu thlarau ṭhawnnak le thlarau thil ti khawhnak, Thiang Thlarau a cotu si khawhnak hi Elisa nih a hal bantukin kannih zong nifatin te kan nunnak ah hin zeidang thil vialte nakin cu thlarau cu a hal zungzalmi kan si ding hi ka duh ngaingai. Cuticun Elijah le Elisa cu an i zul khal i a pakhatnak ah kan hmuhmi cu Gilgal hmun an phan i cuka zawn ah an um ti kha a pakhatnak ah langhter ka duhmi a si. Gilgal timi hi Baibal thiamsang hna nih an kan chimh tawn ning ahcun a sullam zeidah a si tiah Pathian biaknak hmun tinak a si an ti. Pathian biaknak hmun ti hi a sullam a ngei tiah an ti. Cuka zawn ahcun Elijah le Elisa cu an um ti kha kan Baibal Cathiang nih a kan cawnpiakmi a si. A pakhatnak a langhter ka duhmi cu zumtu hna na umnak hi kan umnak hi khuazei ah dah kan um bik ti kha a pakhatnak ah langhter ka duhmi a si. Kal na duhnak bik, um na duhnak bik hmun, kan duhnak bik hmun kha zei hmun dah a si? Pathian thangṭhatnak hmun, Pathian biaknak hmun ah hin maw kal kan duh deuh tawn maw? Vawlei taksa in hmuhnak le theihnak, vawlei mifim thiam hna i an tuahmi zoh duhnak le cuanh duhnak hmun ah maw kan um duh deuh maw? Bawipa biaknak Pathian biaknak hmun ah dah kan um duh deuhnak a si ti kha A pakhatnak ah kan nunnak ah i hal usih ti kha ka duh. Kal na zuamnak bik, um na duhnak bik hmun kha Bawipa biaknak hmun maw a si deuh tawn maw, kanmah pumsa duhnak hmun dah a si deuh tawn ti kha a pakhatnak ah langhter ka duhmi a si. Elisa nih Elisa a umnak hmun cu Bawipa biaknak hmun ah a um ti kha Baibal nih a kan cawnpiakmi a si. Cucaah nihin ni ah hin kan duh bik saduh kan thah bik kan i lawmhnak le kan diriamhnak hmun hi Bawipa thangṭhatnak hmun, Bawipa biaknak hmun hi si ve cang seh ti kha sawm kan duhmi hna a si. Psalms ṭialtu pa zong nih Bawipa, nidang ka dang i ni thong khat umnak in nangmah biakinn chung i nikhat um hi a ṭha deuh tiah a ti bantuk in zumtu hna kan umnak bik zumtu hna nih kan duhnak bik cu Bawipa thangṭhatnak hmun siseh ti kha a pakhatnak ah sawm kan duh hna. Cun in Elijah nih a pahnihnak ah a hun chimmi cu kha Elisa hika zawn ah hin rak um ko Bawipa nih Bethel tiang kal a ka fial tiah kaan nawl a ti. An kan chimh tawn ning ahcun Bethel timi sullam cu Pathian thangṭhatnak hmun asilole raithawinak hmun asilole Bawipa he i chawnhbiaknak i tonnak hmun tiah an chim tawn, an kan chimh tawn. Cuka hmun ah cun Elijah nih ka kal lai tiah a ti. Elisa rak um ko tiah a ti lio caan ah Elisa nih Bawipa a nun bangin le nangmah na nun bangin hika hmun ah cun ka um lai lo, kei zong na sinah ka ra ve ko lai, tiah a ti i an pahnih tein Bethel hmun an phan tiah Cathiang chungah kan hmuh. A pahnihnak ah langhter ka duhmi cu Elisa nih hmuh a duhmi, Elisa nih phanh a duhmi, Elisa nih kal a duhnak hmun cu vawleicung pumsa duhnak, pumsa nuamhnak hmun si loin Bawipa thangṭhatnak hmun a si ti kha a pahnihnak ah langhter ka duhmi a si. Zumtu hna nih kal kan duhnak bik le hmuh kan duh bikmi thil cu Bawipa thangṭhatnak, raithawinak hmun, Bawipa he i tonnak i Bawipa he i chawnhnak hmun ah khan kal kan duhnak a si bik awk a si kha a pahnihnak ah hin kan hmuh khawhmi a si. A pathumnak ah Elijah nih a ti ṭhanmi cu kha Elisa hika hmun ah hin rak um ko tiah a ti. Bawipa nih Jericho tiang kal a ka fial tiah a ti ṭhan. Elisa nih Bawipa a nun bangin le nangmah na nun bangin hika hmun ah cun ka um lai lo. Kei zong na sinah ka ra ve ko lai tiah a ti i Jericho khua an phan ti kha a pathumnak ah kan hmuh khawhmi a si. Jericho timi sullam cu harnak hmun ti a si tiah an kan chimh. Harnak hmun. A pathumnak ah chim ka duhmi cu zumtu hna nun hi Bawipa thangṭhatnak hmun i um lawng si loin Bawipa biaknak hmun lawng i a um a duhmi si loin phundang kan chim si ahcun a nuamhnak hmun lawngah um a duh i hlawhtlinnak hmun lawngah ṭhut a duhmi si loin vawlei nih a chuahpimi harnak zumtu hna nun ah hrial awk a ṭha ve lomi sining chung zongah khan kannih zong kal kan herhnak zawn kha a langhter. Phundang in kan chim si ahcun a daihnak hmun i pastor rianṭuan lawng si loin mi tamnak hmun i crusade camping tuah a zuammi lawng si loin zeihmanh a ngei ve lomi mi zohkhenh zia zong a thiam ve lomi mi conglawmh zia zong a thiam ve lomi thangchiatnak le hmualphonak hmun tiang zong kha kal kan herh ti kha hi Baibal nih a langhtermi a si. Nihin ni zumtu tahchunhnak ah Khrihfabu nganpipi i pastor rianṭuan le Khrihfa upa hruaitu rianṭuan cu zuam ngai i a ki le ken tete a ummi Khrihfabu hme tete a kan cawmkeng kho lomi a kan zohkhenh kho lomi hmun i rianṭuan le thawngṭha chim le crusade camping va tuah hi kan caah lamhar ah kan ruah tawn. Cuka tiang phan kho ding zong kha Bawipa nih a kan duh i Elisa nunnak nih hin a kan cawnpiakmi a si. Cun hika zawn Jericho khua cu harnak hmun ti a si caah retheihnak le harnak phunzakip a um ti kha kan philh lo awk a si i cuka hmun phanh zong cu Elisa nih hin aa thim ko. Zeicahdah harnak hmun phanh zong Elisa nih aa thim ngam kan ti si ahcun thluachuah hal a duhmi sorry thluachuah a halmi a hmuh a co a tinnak hnga ding caah a si. Cuka hmun tiang zong cu Elisa nih lunglawm thanuam tein Elijah kha a zulh. Phundang in kan chim ṭhan a si ahcun zumtu nunnak ahhin a nuamhnak le a daihnak le a remnak lawng ah um a duhmi si loin retheihnak le a nuamh lonak hmun le a harnak hmun tiang kal kan herhnak zong kha a pathumnak ah hin a lang i cuka zawn ah cun Elijah nih tuah ding rian a pek. Elisa caah tuah ding rian a um. Cu rian cu zei rian dah a si kan ti si ahcun cu rian cu zei rian dah a si kan ti si ahcun phuchim nih a ka zelh lai i vancungmi hna nih an run ka lak te tikah na mit na ṭhial lai lo, ṭhep lo tein na ka zoh lai ti hi a tuah ding rian cu si. Zumtu kan nunnak ah Bawipa kan biak tikah, Bawipa kan thangṭhat tikah, Bawipa nih thluachuah pek a kan duh tikah hin tuah dingmi rian a kan pek chih ti hi zeitik hmanh a kan philh lo ding si. Kan ṭhut ko bu le kan dir ko bu te ah Bawipa nih khan te ko lai ti hi cu zei he dah kan i lawh ti ahcun kutdok rian a ṭuanmi bantuk kan si ti hi ke cu ka ruahnak a si. Bawipa nih thluachuah pek a kan duh cang tikah Bawipa nih hmuhter coter a kan duh tikah hin tuah ding rian a kan pek i cucu zeidang rian si loin amah kha ṭhep lo tein zoh ding rian a kan pek. Amah lawnglawng ṭha tein zoh ding rian a kan pek. Rian har a kan pe hlei lo. Tuah khawh lomi rian a kan fial lo. A kan fialmi cu amah zoh a si ti hi zumtu nun ah kan philh lo dingah a pathumnak ah chim ka duhmi a si. Cun a palinak ah Elijah nih a ti ṭhanmi cu khah hika hmun ah hin rak um Bawipa Pathian nih Jordan tiang kal a ka fial tiah kaan nawl tiah a ti. Elisa nih a chim bantuk te khan e a ti lo. A timi cu Bawipa nun bangin le nangmah na nun bangin hika hmun ahcun ka um kho lo na sinah ka ra ve ko lai ti hi si ṭhan. Hika zawn zongah langhter ka duhmi cu kannih zumtu zong a fawi, a nuam, a har retheih caan zongah kan zulhmi, kan i thim cangmi Jesuh Khrih hi zulh kan herhnak kha hika zawn ah hin a lang. Cuticun an pahnih te cun Jordan tivaral lei ah cun kal an i thawh i Jordan tivapi cu an va phan. Cuticun Elijah nih a puan kha aa lak i a puan cun Jordan tivapi cu a vun tuk ciammam i tivapi cu cheu hnih ah aa cheu i vawlei ro cung tein an kal ti kha kan Baibal nih a kan cawnpiakmi a si. Bawipa he kan kal a si ahcun Jesuh Khrih hnu kan zulh ko a si ahcun Pathian hnu kan zulh ko a si ahcun nang fakpi khuaruah le khuatuak tan a herh lo. Kei lungrethei in um a herh lo. Na kalnak ding lam kan kalnak ding lam a kan hruaitu cu Bawipa a si. Varal kan phanh khawh nakhnga ding caah kan tan khawh lomi tivapi a kan tanpitu cu Bawipa a si. Kan hmuh khawh lomi kan va hmuhnak ding caah a kan hruaitu cu Bawipa a si. Cucaah kan rinhchan bik dingmi, kan hngatchan bik dingmi, zeizong vialte a tuah khotu Jesuh Khrih hnu tu hi nang le kei nih kan zulhmi lam si ko seh ti kha chim ka duhmi a si. Cuticun varal cu an va phan. Pathian nih tuah dingmi a ti cang caah Elijah cu Pathian nih lak dingin a timh cangmi a si cang caah a vancungmi a run thlah hna i phuchim bantukin aa her i minmei tom bantukin aa zelmi nih khan Elijah cu an hun zelh i van ah an kaipi ti hi Cathiang nih a kan cawnpiakmi a si. Cucu Elisa nih Elijah nih a chimh ning bantuk te khan in Elijah nih tuah ding a pek bantuk te khan in ṭhep lo tein a zoh i van ah cun a kai thluahmah i ṭhep lo tein an vun zoh cuahmah lio ah Elijah nih a puan a rung thlak i cu puan cu cheu hnih ah aa cheu i Elisa hram ah a rung tla ti kha Cathiang nih a kan cawnpiak. Cu puante cu Elisa nih aa lak i Elisa nih aa ken i Jordan varal ah chuah dingin a kal ve. Jordan tivapi cu a va phan ṭhan i Elijah nih a tuah bantuk tein a puan cu aa lak ve i tivapi cu a vun tuk ve i Elijah i Pathian a nungmi Pathian a ṭhawngmi Pathian na ṭhawnnak cu khuazei dah a um tiah a hun ti a hun tuk ve tikah ti cu a sumlei he a tawlei ah tiin cheu hnih te ah ai cheu ve i cuka cun a kir ti kha kan Baibal nih a kan cawnpiak. Dawtmi nu le pa u le nau hna, Pathian thluachuah, Pathian ṭhawnnak, Pathian thilti khawhnak hmuhnak ding caah hin zeidah kan tuah awk a si ti kha hi hna pahnih tuanbia chungah hin kan chim cangmi chungah khan kan theih cangmi chungah khan a ummi a si. Jordan timi sullam cu thiannak ti sullam a ngei tiah an kan ti. Hi nih a langhtermi cu zumtu hna nun hi thian nun kan herh ti kha hika zawn ah hin a langhtermi a si. Zumtu hna nun hi a thiangmi nun kan ngeihnak kan ngeih ding a si kha Jordan varal kalnak nih hin a langhtermi a si. Tuzaan caan ah hrawmh kan duhmi hna tuzaan caan ah hihi zumtu hna kan rian a si ko rua tiah thazaang pek kan duhmi hna cu a pakhatnak ah kan duh bik cemmi cu Pathian biaknak hmun Gilgal hmun ah khan kan um awk a si. A pahnihnak ah Bethel Bawipa thangṭhatnak, raithawinak, pekchanhnak, pek nun ngeihnak hmun ah kan um awk a si. A pathumnak ah raithawinak, thangṭhatnak hmun lawngah a um duhmi si loin harnak hmun Jericho khua tiang zong kal kan herh i retheihnak hmun tiang zong phanh kan herhnak kha a langhter. Cucaah nihin ni zumtu nangmah le keimah kan nunnak ah hin Pathian nih a thluachuahnak hrawmh a kan duh tikah hin tuah dingmi thil a kan pek i cucu zeidang vialte si loin amah Jesuh Khrih zohnak rian a kan pek, a kan fial. Jesuh Khrih ṭha te zulh, Jesuh Khrih cawnpiakmi ṭha tein ngaih i amah hnuzulh kha Pathian nih a kan fialmi a si. Israel mi hna rul cuk hma in rai bantukin a tlung i Rul nih a cuk hna i an hma i an thi tiah kan Baibal nih a kan cawnpiak i cu lio ah an rul cuk hma in sorry an rul cuk hma in an dam nakhnga ding caah Moses sinah zeidah tuah a fial kan ti si ahcun Moses na mi ka mi Israel mi hna an damnak ding caah hin ra sorry dar rul ser law tar piak hna. Cu dar rul a zohmi paoh nih cun damnak hmu hna seh tiah Pathian nih rian a fial i Moses nih dar rul cu a ser i a tar. Kha Israel mi hna hi dar rul hi ka tarmi hi nan zoh a si ahcun nan dam lai, a zohmi paoh nih damnak nan hmuh lai tiah thawng a thanh hna i a zummi darrul an tarmi a va zohmi paoh nih ngandamnak an hmu ti kha kan Cathiang nih a kan cawnpiak. A zum ve lomi, a zoh ve lomi, a zul ve lomi nih an dam lo. Cucaah kannih kan damnak ding caah cun kannih kan ṭhawnnak ding caah cun kan zoh dingmi hi kan Bawipa Jesuh Khrih lawnglawng siseh. Phundang in kan chim rih a si ahcun zumtu hna nunnak ah a lam tiang le a kui tiang lawng si loin a kan huatu, a kan raltu, zei ah kan rel lomi, a kan thangchiatmi, mah hna pawl ṭha tein va zoh i va pehtlaih i va chawnh va biak lungthiang tein lungdam tein biakchawnhnak chungah damnak a um ti hi chim ka duhmi a si. Nihin zumtu tampi hna kan thinlung kan thlarau a dam tawn lonak a ruang cu a kan dawmi lawng va dawt, a kan chawnmi lawng va chawnh. Hi chungah damnak a um lo. Rul nih a cuk hna i rul cuk hma in a zawmi paohpaoh damnak ding caah amah bantuk a simi rul kha damnak a ser ve. Zumtu hna kan nun a damnak ding, kan taksa damnak ding, kan thlarau damnak ding caah rul he aa lomi dar rul a zohmi hna nih ngandamnak an hmuh bantuk in a kan hmu rem deuh ve lomi a kan chawnbia tuk ve lomi hna he daw le rem tein lungthiang tein kan hawikomh hna i nun kan hrawmh hna a si ahcun cucu kan damnak a si ti zong kha zumtu hna nih kan philh lo dingah biapi ngaingai. A donghnak bik ah lungthiangmi si kha Jordan tiva ral i va kalnak nih a langhter tiah kan chim cang bantukin Matthai dal nga chung zongah lung a thiangmi cu lunglawmmi nan va si dah Pathian kha nan hmuh lai. Bawipa kha nih an hnemh hna lai. Bawipa kha nan co lai ti hi Jesuh Khrih zong nih a kan cawnpiakmi a si. Lungthian kan ti tikah hin lung awṭawm lo tein Bawipa kha nan zulh lai ti hi a sullam zong a si. Vikhat cu mizaw thla kan camh i mizaw thla kan camhmi kha a cei ngaingaimi a si caah ngaihchia lungkua ngai in thla kan camh. Kan ṭin pah ah kan hawipa pakhat nih a chimmi cu ei ka dua le hna. Mah mizaw thla kan camhmi kha sau cu a rau bal lai lo, a thi ko lai, tiah a ti. Ka chim duhmi, a damnak ding caah, a ṭhawnnak ding caah thla cu kan campiak nain dawkaw kan ṭin pah ah cu a thi ko lai kan ti cu. Cucu lung awṭawm in thlacammi, lung awṭawm in, lungthiang loin, lunghrinh buin thla kan cammi a si i cu bantuk lungthiang lo thlacamnak cu Bawipa nih a let lo. Lung awṭawm buin thlacamnak cu Bawipa nih a thei lo. Abraham nih Isak thawi dingah a pekmi a kut a ke a ṭem lio ah Bawipa nih a za cang a ti lo. A vainam aa chuah aa biatak hnu lawnglawng ah Bawipa nih a za cang tiah raithawinak sa kha a rak chiahpiakmi a si. Cu bantukin zumtu hna kan nun ahhin lung a thiangmi kan si kha biapi ai ngai. Mah thawngṭha bia chim lawnglawng a duh i mah bia lawnglawng a hmaan bik ah a ruat i mi thawngṭha a ngai duh ve lomi si zong hi lungthiang lo bantuk ah kan cang i cucaah a hme bik bia te zong a ngaimi le a ngan bik bia mi bia zong a ngaimi kan si hi lungthiangmi si khawhnak ding caah kan Baibal nih a kan cawnpiakmi a si. Cucaah kan relmi Cathiang chungah Bawipa kha i bochan law na lungthlitum kha aan pek lai. Na kalnak lam kip ah amah kha hngal law amah nih an bawmh lai tiah a ti bantukin kannih zong bawmhnak kan hmuh i ṭhawnnak kan hmuh i thluachuah kan co ve nak hnga ding caah Pathian biaknak hmun ah kan um a herh i Bawipa thangṭhat le sunpar lianngannak peknak hmun le raithawinak hmun ah kan um a herh i cu lawng si loin harnak le retheihnak chung zongah zumh awk tlak tein kan nun a herh i thluachuah kan hmuh khawh nakhnga ding caah lung a thiangmi kan si i Jesuh Khrih lawnglawng zoh ding kan si kha a biapi taktakmi a si ti hi tuzan caan ah hrawmh kan duhmi hna a si. Kan chim khawh tawk, kan rel khawh tawk hi a chambaumi tampi a um lai. Cu deuh cun chim seh, kha deuh cun chim seh ti na duhmi tampi a um lai. Ka chimmi chungin thazaang naa lak khawh tawk, nangmah na ruahmi le na theih khawh tawk kha rak fonh ve law, cutin thazaang kan hmanṭi khawh nakhnga ding caah sawm kan duh hna. Atu lio caan ah lileng in kan um. Khrihfabu in a bu in kan cawlcang kho lo. Hi chungah daithlang in rak um hlah. Bawipa thangṭhatnak hmun hi a bu in thangṭhatnak hmun lawng si loin nangmah na umnak hmun kha nangmah na dirnak hmun paoh kha Bawipa thangṭhatnak hmun ah chiah khawh i zuam law nangmah te lawng na sinak hmun kha raithawinak hmun ah chiah khawh i zuam law nangmah te lawng na umnak hmun harnak kha zumh awk tlak tein nun khawh i zuam law Bawipa kha rak zoh law a thiangmi pehtlaihnak ṭha Bawipa he kan kan rak ngeih khawh cio nakhnga ding caah sawm kan duh hna. A thei ngaimi nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Bawipa nih nan dihlak thluachuahnak he lam in hruai ko hna seh. Amen.